Mu nkuru ngufi zo kuwa 27 Rusama twarababwiye Valentin Bayubahe, umwana w'umunyamwema w'imyaka 5 wo muri komine Giharo, intara ya Rutana, yapfuye giturumbuka kuwa gatatu w'indwi iheze. Mw'ijoro ryo kuwa kane wakurikiye itariki 24 Rusama 2024 haca hafatwa abantu bariko barasambura imva y'uwo mwana, bacagagura ibihimba vyiwe vy'umubiri. Mwari muzi ko ubugizi bwa nabi ku banyamwema budatanguye vuba. Neza na neza ubwo bugizi bwa nabi buharurwa mu Burundi kuva mu 2008. Kuva ico gihe gushika mu 2022, 28 bari bamaze kwicwa. Constance atwara rimwe mu mashirahamwe y'abanyamwema ngo butuvuga aho bagiye gusambura imva muri kazoza atagikozwe tuzokumva uruhigi rw'abagikomeye. Mbega none ubuzima bw'abanyamwema mu Burundi bwifashe gute? Nivyo tugira turabire hamwe mu nkuru nyamukuru y'uno musi. Mwiriwe cane, ni Davi, nizere ko mumeze neza. Rusansuma rwakozwe n'amashirahamwe y'abanyamwema mu Burundi rwerekanye ko abagendana ubwo bumuga bwo ku rukoba bashika 1200. Muri bo 419 nibo bonyene bari ku ntebe y'ishuri mu 2022. Ni kuvuga umwe kuri batatu niwe yiga. Muri aba 400, 6 gusa nibo bari muri kaminuza, harimwo abakobwa 3. Nkuko twabivuze tugitangura, kuva mu 2008 gushika mu 2022 abarundi 28 barishwe atakindi bazira uretse urukoba rwabo. Moise Nkengurutse wo mwishirahamwe ry'abanyamwema mu Burundi atabona bashoboye kumenyekana, abanyurujwe bo ntibazwi igitigiri. Icibagiwe co ngo nabo vyabaye ngombwa ko baja mu buhungiro kuko babona ikibano cabanse. Uretse ico co guhigwa buhongo, abanyamwema ngo bagogwa na vyinshi: gutungwa agatoke mu kibano, gukumigwa nk'ukumengo ntaco bamaze, n'ayandi mabi bahura nayo. Ivyo rero ngo bituma ari na bake baja mw'ishuri. Mwibuke ko gushika mu 2022 2 ku banyamwema 3 batiga. Twari twababwiye ko hari 6 mu banyamwema bize kaminuza mu 2022. Muri bo 3 ari abakobwa. Constance Katihabwa yize kaminuza mu gisata c'amategeko ni umwe muri abo. Mu ntahe yiwe Constance agira ati: nkitangurura mu mwaka wa mbere, abana twigana wamengo n'ubwa mbere babonye umunyamwema. Bamwe bariruka bagahunga. Vyari bibabaje mu mutima. Arabandanya ati: bamwe barankubita kugira ngo barabe uko urukoba ruca rusa, abandi bakancumita ibiti kugira ngo barabe ko mva amaraso atukura, abandi bakancirako. Banyamwema ngo iyo bagiye kuzuba kenshi rituma bagira uduherehere, bagira ngo baratwagaza tugahava tuvamwo amazi, hanyuma kanseri nayo igakurikira. Hari umwanditsi wa Yagagira ati: ni ngombwa ko baronka ibikoresho bibakingira imishwarara y'izuba nk'amarori, inkofero, impuzu zifuka hose hamwe n'amavuta yo kwisiga. Ukutabironka ni kimwe mu bituma basinzikara mu gihe imiti yabo izimvye kandi ngaha mu Burundi atanihari, co kimwe n'abaganga babinonosoye. Kuba atategeko ryerekeye abagendana ubumuga rihari ngo navyo nyene biri mu bituma ikibazo c'abanyamwema kidatorerwa umuti. Uko niko bishikirizwa n'ubushikiranganji bw'agateka ka zina muntu. No mwanditsi wa Yaga akagira ati: ni mu gihe ibwirizwa shingiro ry'u Burundi n'amategeko mpuzamakungu bikingira umuntu wese bikamuha uburenganzira bwo kubaho mu mwidegemvyo, ngo ntatahura igituma ivyankenerwa vyose bitojaho kugira abagendana ubumuga babeho nk'abandi bose amategeko abakingira. Imbere yo gusozera ino nkuru nyamukuru, twababwira ko kubijanye n'urupfu rwa Bayubahe Valentin, wa mwana wo mu Giharo twababwira mu ntango, Constance Katihabwa arongoye ishirahamwe riharanira agateka k'abanyamwema Live Together as a Family, yandika ku rubuga rwiwe rwa LinkedIn ati: leta nikurikirana ivy'urupfu rw'uwo mwana, abakoze ico caha bahanwe. Dutandukira inkuru ngufi ngufi nazo. Ejo mw'ijoro ryo kuwa 28 Rusama, umurundikazi Ornella Havyarimana akina urukino rwa box yaratsinze Lala Kargar wo muri Afghanistan nk'uko vyandikwa na magazine Jimbere. Yaciye rero abandanya mu gice c'umunani gishiri ca nyuma mw'ihiganwa ririko ribera mu gihugu ca Thailand. Ihiganwa rimuha itike yo guhiganwa muri Jeux Olympiques i Paris mu Bufaransa. Ayo ma Jeux Olympiques azoba muri rino ci nyene. Tukiri mu nkino, Nestori Irankunda yahisemo gukinira Australia aho gukinira intamba mu rugamba, umugwi nserukiragihugu w'u Burundi, igihugu c'abavyeyi biwe. Bibonekera mu rutonde rwashizwe ahabona n'umumenyereza wo mu gihugu wa Australia, Socceroos. Ni irya mbere uwo mukinyi w'imyaka 18 yashizwe ku rutonde ngo aze akinire uwo mugwi. Nestori Irankunda ni Umurundi yavukiye mu nkambi y'impunzi muri Tanzania imbere yo kuja kuba muri Australia. Yahora akinira umugwi Adelaide FC, akaba azotangura gukinira Bayern Munich muri iri ci. Ngo hariko haribonekeza umurindi munini w'urwaruka rufise ingwara y'uruhumyi. Ivuriro ry'amaso Clinique de l'Oeil ku rubuga X rivuga ko urwo ruhumyi rwoba ruriko ruterwa n'inzoga zikaze zoba zirimwo methanol. Iyo nayo tuyisanga mu binyobwa nka kanyanga, karibu, kik, safari n'izindi. Bivuye ku gihe n'urugero runini wihereje ico kinyobwa kirimwo methanol, birashobora kuvamwo indwara. Ivuriro Clinique de l'Oeil rigasaba urwaruka kumera amagabo no kwijukira kwitura abaganga igihe cose babonye batanguye kutabona neza. Mwakoze kudukurikira. Aya makuru muyasanga ku mbuga za Yaga na Iris News. Ahanje tuzosubira ejo.